Nari nati imisore iragutinya ngo urakerebutse, burya hari umusore agutweruka ngo agutere imisitari. So ushaka umusore ameze gute? Ah, biragoye abasore, reka reka reka, ushaka kunteranya ko kwanza baba bogare abangu ba Yes, ni Sunny Stars TV, TV mwama muziko yama iri update mu kubashikiriza bamwe mu bashobora mu gushiramo ingufu zose kugira ngo plus 257 music industry bandanye iterambere, no gwaruka kabisa rwafite impano zigiye zitandukanye rubandanye rutera imbere. Murabona ko turi kumwe n'umudada mwiza cyane, afite imishatsi myiza, afite na look nziza cyane, ariko imbere yuko ntaranamuvuga reka kumbure nawe twidondora. Nari Nati. Nari Nati. Abakunzi ba Sunny Star TV. Ya. Nari Nati, crema y'igitego. Bon cool ni nziza cyane. Ya. Burya nyuva mu ntara ya Yeneri. Jewe mama na papa nimvukira bo nimvukira yo mu Giheta. Kumusama mama nawe n'umunyabugendana, ama urumva ko ndimvukira sogokuru sogokuruza ndi umunyagitega, ariko intara ya Rutana niyo yankujije n'intara ya Bujumbura. Yego. Rutana precisement où? Muri Sosumo kubera akazi k'abavyeyi. Nina gutuma isukari. Sha ubu nohora ndakubeshe vraiment. Nari Nati, baravuga ko wewe mu bakobwa bazi gutwenga uza mu uzi bwa mbere. Sinzi sinibaza. Uwo ntiwengera gato. Yo, ngiye kubera mfise inkinyi wava bayitwara. Bayitwara. Nari Nati, ndabona wambaye badge yanditse ko Nelly Nat Events. Washobora kunsigura? Nelly Nat Events ni entreprise ijyanye n'ibintu vy'ama événements, création des emplois, gufashana cyane cyane ugwaruka kuruhimiriza kugira icyo rukoze kugira rwiteze imbere. Yego. Hama hano urabona turi mu birori, Nelly Nat Events niyo yahawe gutegura kuja hamwe na province Gitega kugira bategurire urumuri rwiza rusa neza, soirée nziza cyane, murabona ko byaba bimeze neza cyane. So Nelly Nati, burya narigeze kukubona muri événement kanaka uriko urafasha abana bashaka gutangura amashuri. Byakujemo gute kugira ngo ugire umutima mwiza nk'uyu? Biri mu bikorwa byacu, kandi Nelly Nat ifise logo zibiri, hariho iy'ama événements, hagaca habaho kandi n'iyindi iri kwa bana bafise amakaye. Turafasha abana bantaho nikora abahuye n'ibibazo tukabaronsa amakaye. Ama tuje kuri côté y'abaririmbyi. Uno munsi wabonye ko Flambeau du Rap yaje guhimbarizwa mu gisagara ca Gitega. Ahubwo twagize clôture grand finale. En fait intara 17 zose, niya 18 murantunga, zose Flambeau du Rap yaraciyeho. Mu ntara ya Gitega twagize finale kuko capitale politique. Twazimirijwe ngaha, mwabibonye vyari biryoshe cane go. So haririmbye Safi, araririmba Vishu Love, ni nawe n'ubu ariko araririmba. Hararirimba n'urundi rwaruka rwo mu ntara ya Gitega. Uriko uraraba talent y'abana b'Igitega. Oh, First Kids arakwiye gusapotingwa, mumusapotinge, ni umwana mutoya ariko arafise flow nziza cyane, ni umurapere kabisa, ni umurapere murafise ntara ya Gitega, ni umurapere First Kids ni uwa mbere. So iyo umuririmbyi umubwiye ati urafise talent, urazi kuririmba, we kuri we ni gute ashobora kwidandaza nk'uko twumvise ko umuririmbyi we nyene arashoboye kwidandaza akaronka marketing neza bitwaye nuko aba yigenga? Ni gute ashobora kwigenza kugira ngo yihe marché we nyene? Gutahura, kumenya uvuga ati kumenya icyari no guha talent yiwe umwuga, akaba mu ndoto ziwe, kandi ntacike itama, umva, ntacike intege, ntagire n'itama, agire ukwihangana. Nari nati imisore iragutinya ngo urakerebutse, burya hari umusore agutweruka ngo agutere imisitari. Bariho mugabo ariboma. Baribo abisigure biboma gute? Kubera nta sindafata ingingo, hari indoto ziwanje ntarashikako. So ushaka umusore ameze gute? Biragoye abasore, reka reka reka, ushaka kunteranya. Oya, two turaganira. Ushaka umusore ameze gute? Ari abakunda ibogari, hari n'abakunda abasore barebare ukuntu. Wowe ukunda abasore? Sha. Kuri ubu nta nyishu notanga kubera ubu biragoye kuko ndi mu yindi, novuga ati ndi ku yindi level y'ibikorwa, ndi kuri level yo gufightinga. Niyumviriye ngo umusore ameze uku, ego irevure ko ndi umuntu asangwa ari adakunda abahungu kwanza b'ababogare, abahungu ba tuvuga ati bafise, novuga ati teint irabura. Ndi umuntu akunda abahungu bafise teint iri claire, y'inzobe, batavyibushe, batonze. Urumva rero ubu ngiye muri ivyo vyo gushaka kuvuga ati nkeneye umuhungu ameze uku, ubwenge bwoca buca bugenda muri bya bahungu nifuza. Ubu vraiment iyo level ntayo ndiko, ntiharagera ko nifuza umuhungu. Ya Neri Nat, we ndakuzi nk'umudada yambara fresh style, ndakubona ko ndakubona nka style zijya abandi bajya badada bo hanze bakunda kwambara. Burya nindakwambika? Jewe ndiyambika kandi mfise umudizayina mwiza cyane, ni mushiki wa John Erart, ni umudizayina kurya John Erart ari très doué, nawe nari très doué mu bintu byo kwambika abantu. Urashobora kumuha style agaca ayikuzanira uko nyene ya. So nakaye kajambo ubwira abigeme ariko barakurikirana Sunny Stars TV, kujya twamenyereye abigeme bavuga ati jewe ntacyo nshobora gukora, ntacyo nshobora gukora, kumbureka ngume ngaha nkore nisukure fresh ndindire uzoza, ariko wewe urakora, urava mu gisagara ca Bujumbura ukaja guhiga amakuru, ugafightinga. Abwira akajambo kamwe abigeme baba ariko baradukurikira kugira nabo bamenye ico bari. Ego, icyo navuga ati icyo nihaye ni ugufasha abigeme cyane cyane bahaguruke bakore, ntibashyire vision ku bagabo, ku muhungu azomutwara, bashyire hamwe. Nabwo ndabipfuriza gucagura umuhungu afise ubwenge, kugira umuntu ashika ahari ni uko ahura n'abagenzi bakamuha amavision, bakamuha ubwenge, bakamugurura, bakamuha ivyiyumviro vyiza. Umukobwa ni uwo gukora, umukobwa ni uwo kugirane, ni uwo guhaguruka akerekana icyo ashoboye muri société burundaise. Tube imboneza, tubere urumuri abandi, twari mu rumuri, urumva rwamurikiye igihugu amahoro. Abigeme babe urumuri, babe exemplaire, babe abarida, hamwe hazoba umuntu avuga ati jewe ni naka yatumye mba naka. Icyo ni cyo nababwira, kandi biyemere, babebo, bareke itama. Itama rigutwara mu busambanyi, rigutwara kwiba, ibintu byinshi. Ariko iyo ubaye uwihangana, ugasenga, ugashyira Imana imbere, igihugu cyacu dushyira Imana imbere muri byose, Imana iragushoboza kandi ukagira indoto nziza. Ntitujye muri compétition, ubuzima bwa compétition si bwiza. Rero tuvuge tuti sinkeneye kurongorwa, kuja kububaka udafise icyo utwaye ni ikibazo ya. Ya, reka ndabashimire mwebwe mwese ko mukurikirana televiziyo yanyu yama ikora ibishoboka byose kugira ngo tubandanye tubashikiriza amakuru abagezweho, tubashikiriza na bamwe bakora ibishoboka byose kugira ngo urwaruka rufise impano rushobore kugira ngaha canke hari. Kuri microphone mwari kumwe na Enipro, cameraman nawe nyene ndamushimire, nibaze ko yama bikora Armel, niwe n'ikindi gihe tuzoba turi kumwe yama bikora kurya nyene. Nongere gushimire Nelly Nat, nibaze ko n'ikindi gihe tuzogukenera. Keep it, keep fighting. Turakeneye Sunny Star TV igire biho byose aho Igitega mufata akarere. Ntimwibagire kugira subscribe. Sunny Stars.